Npaj Lis, tag kis yog hnub koj niam yug koj, yog ib hnub tseem ceeb thiab tshwj xeeb tshaj plaws. Yog li ntawd tag kis koj npaj, wb ua vas kawj rau koj niam na. Aw, ua li ntawd Tuam Yeej Koob, kuv mam li npaj cia, es tag kis koj tuaj pab kuv nawb. Ab, cas twb lig tag mus no, leej twg tseem hu xov tooj tuaj ne? Nyob zoo os. Au, npawg Khab Lis los? Muaj dab tsi na? Au, tuaj koom koj tus hluas nkauj lub hnub yug los? Ua li ntawd mas tag kis mam li tuaj na. Ab, tag kis yog hnub kuv niam yug kuv, yuav ua kev zoo siab rau kuv niam, tab sis npawg Khab Lis ho kom mus koom nws tus hluas nkauj lub hnub yug thiab, yuav ua li cas ne? Ab, ib pam tej laus twb laus lawm ces kav liam, es mus koom npawg Khab Lis tus hluas nkauj lub hnub yug los tso, tej laus yuav ua thaum twg los tau los. Au, nyob zoo os npawg Npaj Lis, koj tuaj los? Los los hauv tsev no. Aw, tuaj lawm os npawg Khab Lis, thov txim nawb, tuaj tau lig zog lawm. Au, nyob zoo os niam hlob, cas koj ho tuaj nyob puag tom no? Es Npaj Lis ne, mus dab tsi lawm? Aw, nyob zoo os me tub Tuam Yeej Koob, koj tuaj los? Npaj Lis tag kis no hnov nws hais tias nws yuav mus koom cov phooj ywg lub hnub yug no, es nws mus lawm os. Ab, Npaj Lis no xav li cas lawm ne? Hnub no twb yog hnub tseem ceeb ntawm nws niam lawm, ua cas nws tseem mus thiab ne? Ua cas nws tseem saib lwm tus muaj nuj nqis tshaj nws niam lawm thiab? Niam hlob, yog Npaj Lis tsis nyob ces kuv rov qab mus tsev lawm na. Aw, ua li ntawd me tub Tuam Yeej Koob, es mus koj ho tuaj na. Au, nyob zoo Tuam Yeej Koob, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj Npaj Lis. Npaj Lis, cas nag hmo wb twb hais tias hnub no yog hnub koj niam yug koj, wb yuav ua kev zoo siab rau koj niam no ne, ua li cas koj tseem mus koom lawv lub hnub yug lawm thiab? Ua li cas koj tseem saib lawv lub hnub yug tseem ceeb tshaj koj niam lawm? Tuam Yeej Koob, tej laus ntawd yuav ua thaum twg los tau. Yus tej phooj tej ywg yog yus tsis mus koom lawv ces lawv yuav tu siab rau yus mus ib sim. Npaj Lis, yog vim li cas koj thiaj hais li ko? Koj puas paub hais tias hnub koj niam yug koj yog ib hnub uas koj niam muab sia ciaj pauv sia tuag? Yog koj niam yug tau koj, koj niam tsis tuag thiaj txhais tau tias koj niam muaj txoj sia nyob. Yog li ntawd peb yuav tsum saib niam kom muaj nuj nqis tshaj plaws luag lwm leej lwm tus. Npaj Lis, kuv xav thov kom koj mus thov txim koj niam. Yav tas dhau los koj tau ua siab koj niam, thiab koj yuav los lees hais tias txij no mus koj yuav los ua ib tug tub zoo rau koj niam. Ua li ntawd mas Npaj Lis, vam thiab cia siab tias koj yuav mus thov txim koj niam, thiab yuav ua ib tug tub zoo, yuav hlub koj niam mus kom tag ib sim xwb. Nyob zoo os kuv niam. Kuv niam, yav tas dhau los kuv tau ua tej yam siab kuv niam los kuv thov txim os kuv niam. Txij no mus kuv mam ua ib tug tub zoo thiab yuav hlub kuv niam mus kom tag ib sim os kuv niam. Tsis ua li cas os me tub, niam zoo siab hnub no niam tus me tub paub hloov siab hloov ntsws los ua ib tug neeg zoo, hlub niam ces niam zoo siab xwb os me tub. Ua tsaug kuv niam uas koj tseem zam txim rau kuv os kuv niam. Hnub no nyob xwb yuav tau los npaj ub npaj no, tag kis ntshe kuv yuav tau ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam lauj. Nyob zoo os Tuam Yeej Koob, tag kis kuv yuav ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam. Yog hais tias koj nyob xwb ces tuaj pab kuv thiab tuaj koom kuv na. Twb lig tag npaum no leej twg tseem hu xov tooj tuaj ne? A lauj, au, Npaj Lis los? Muaj dab tsi na? Au, tag kis koj yuav ua kev zoo siab rau koj niam los? Es tuaj koom koj no. Ntshe tuaj tsis laib na Npaj Lis, kuv tseem muaj hauj lwm mus thiab es koj muaj dab tsi yeej meem ua mus na. Kuv niam, hnub no kuv tus ua tub npaj tau ib pluag mov ua kev zoo siab rau kuv niam. Tsuas thov kom kuv niam muaj txoj sia ntev dhawv nrog kuv tus ua tub nyob mus ib sim xwb os kuv niam. Npaj Lis, nrog koj zoo siab uas hnub no koj pauv siab pauv ntsws los ua ib tug neeg zoo, hlub niam hlub txiv, saib niam thiab txiv rau lub sam xeeb. Ua tsaug Tuam Yeej Koob, yog hnub ntawd tsis muaj koj, ces hnub no kuv twb ua tsis tau ib tug neeg uas hlub niam hlub txiv zoo li hnub no Tuam Yeej Koob. Kuv niam, teb chaws ua si ntawm no zoo nkauj heev li os kuv niam. Txij no mus, kuv tus ua tub yuav coj kuv niam mus ncig ua si tej qhov chaw zoo zoo nkauj os kuv niam. Me tub, tej qhov chaw zoo zoo nkauj thiab zoo zoo ua si li no, niam yeej tsis tau mus pom dua li os me tub. Ua cas hnub no tuaj pom, yuav mus zoo nkauj thiab yuav mus zoo ua si ua luaj os me tub.